Dia dhaoibh, is mise Siubhán, hi, I'm Siubhán from Bite Size Irish Gaelic, and today I'm bringing you a little poem about the winds, na gaoithe, na gaoithe. I'll read it first from start to finish and then we'll go through it line by line. Na gaoithe, the winds. An ghaoth aduaidh bíonn sí crua is cuireann sí gruaim ar dhaoine. An ghaoth aneas bíonn sí tais is cuireann sí rath ar shaolta. An ghaoth anoir bíonn sí tirim is cuireann sí sioc istoíche. An ghaoth aniar bíonn sí fial is cuireann sí iascaigh líonta. Now let's go through that line by line with an English translation. An ghaoth aduaidh bíonn sí crua. The north wind is hard. An ghaoth aduaidh bíonn sí crua. Is cuireann sí gruaim ar dhaoine. And it depresses people. Is cuireann sí gruaim ar dhaoine. An ghaoth aneas bíonn sí tais. The south wind is damp. An ghaoth aneas bíonn sí tais. Is cuireann sí rath ar shaolta. And it makes seeds successful. Is cuireann sí rath ar shaolta. An ghaoth anoir bíonn sí tirim. The east wind is dry. An ghaoth anoir bíonn sí tirim. Is cuireann sí sioc istoíche. And it produces frost at night. Is cuireann sí sioc istoíche. An ghaoth aniar bíonn sí fial. The west wind is favourable. An ghaoth aniar bíonn sí fial. Is cuireann sí iasc i líonta. And it puts fish in nets. Is cuireann sí iasc i líonta. Now, if you don't know any of the words in the above poem, go and look them up in the dictionary at teanglann.ie or folklore.ie. If you'd like to learn more Irish like this, why not take a free trial of Bite Size Irish Gaelic at www.bitesize.irish.